Kwachakwahela, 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 Kwachakwahela. Sabata yatha mu programu ya dziko la mkaka ndi uchi timamva kuchokera kwa James Mulomba amene akupindula ndi ulimi wa nthirira m'boma la Mangochi. Tinakutengerani kumbali ina ya munda wa Mulomba kumene tinamva za phindu limene amulomba akupeza kudzera mu ulimi wa anthochi, ngakhale kuti pali zovuta zosiyanasiyana kuphatikizapo matenda amene ulimi wa mbewuyi umakumana nawo. Ntamba kugulisa naona kuti kapezeka ndalama tsopano pamenepo kayamba kufewa. Ndi ubwino wa anthochi pena pake kuti ukangoyamba kugulisa ndi kuyamba kufa amene mayamba kugulisa ndi kuti zina zikuyamba kuberekera pambalipo. Ndi kuti ntayamba basi pomwe paja mangopitiriza kuchosa mwana uyu makapeza pita kuja ku anthachi zona zikukula. Ndi pang'ono ndi pang'ono zinandipasabe chidwi ndikuonjezera anthochi zimene naleza nazo zija. Ngoti ndikagulisa ndipeza nyamata ndikumbira maenje uku ndikumaonjezera uku mpaka pa kumbano zinakwana anthochi zokwana 1200. Ndi 1200 yakajomba pozayo kufika chaka chachiwirichi ndizo kuti income yake khangati atani yachulukira. Naona sona makastoma ochuluka sonyezo kuti ngakhale ine ulimi wanga wanthochiwo pena pake maona kuti ndikuchepera nawo panaona anthu ochokera ntawuni mboma Mangochi mabwera uzandiwoda ine paka trading center pamaka mabwera uzandiwoda. Ndi zinandipasabe chidwi kuti aya kuti malo amene singathe kuti paka extend pamene makafufuza kumene kuli msinje wena sagula kwa munda so wena kumeneko kumati panga transport ana ako no kumaka ponya kuti kama ponya kumeneko. Nditu mde tikafotoza ulimi wa anthochi muli pindula likulu ndi tunagwirizana supply ina lilo komanso pangakhala mmene ndikunena ma supply yabe ililo that's ndi panga uje extend malo kuti mwina make mwina ndikhoza kumapanga meet the demand. Anthochi timazigulisa zili za green kamba kuti zikangokhwima akasima mango obwera zaoda zili zokhwima ndi amakapanga process uko makavundika anthu mayamba kugulisa zoona ndithu ngoti mwina make kusayikako anthu ochidwe pakuti koma tikati tonza mali tikali pansi ndikukana kuti basi wanopo tendi gwene ya ulimi bomaso ndikuyikapo ndima kuti anthu apange program ya ulimi nizotheka di amayi khonza kusinda. Matenda anthochi amene aja anandikhuzabe koma anokhuza kwake matenda aja kumabwera lese pa planting inspection ino ukaona kuti nizodabwisa kuti kuti planting inspection ikuoneka bwanyi. At the same time mwene upanga uproot nthochi zonse pamenepo ndikuchosapo ndikukazitaya then wauchepo bwinobwino kutenga mwana wanyuwani kuchioneka kana saka zanyuwani kusalapo pamenepo imukhanga kuti kawiri zimene zimakonda ma uje nthochi zija pamene zikakhalapo nthawi yayitali yakawiri akhanthawi yayitali pamene mukuchosa nthochija pamathakulowa matenda amene aja. Koma chocho chikulu kwambiri mukangoona kuchodabwisa ndiye kuti mmangozuwa mangopanga transplant ujeni planting station yonse kuichosa ndikubweraso ndikuzayika mwana wanyu ndi misisiyo palibe njira ina iliyonse koma ndimangozuwa ndi misisiyo ndi nthaka yomwe imene pamenepo ndikuchosapo. Abale misheshe yanu mai mukalikale mufana yote abale misheshe yanu yo mukalikale mufana yote kuma amukido yawa alipe miseke amane na kimajitika kuma amukido yawa alipe miseke amane na kizajitike abambondi beine shua kuma adandisiya Sabata ino tikubwereranso ku Mulomba Farm koma pakadali pano tikufuna timve za phindu limene amulomba akupeza kuchokera ku ulimi wa tomato. Ngati mukukumbukira bwino amulomba ananena kuti pachiyambi penipeni iwowa amapanga ulimi wa tomato. Ena nkumafunsa kuti kodi ndi mmene kumatenthera kuno ku Mangochi tomato nkuchitadi bwino kumunda ndi kunsika komwe nanga kuti tomato nkupereka mwayi wa ntchito kwa anthu amulomba. Ulimi wa tomato inayamba kanthawi nditu about 2000
ndimene manamba ulimi umene namba ndithu pa small scale choncho ni malima mu tomato okana mwina mitengo 50 koma ntazala tomato woyamba 50 eyu minana ndionesere ndoli kuti tomato ndi kuti kunoko nzothekadi kulima tomato chifukwa nthawi imene amanena kuti tomato kumalo ozizira kuno kotentha kwambiri tomato sangachite bwino koma ntayamba ndi 50 ndi minana ipangeze minana ndipasira ndalama mwake imene naganiza kuti kuno kuti tomato nzotheka kulima tenjifika mwina kwamba 2001 pamene nayamba kugulisa ulimi wanga wa tomato kumalima mpana tomato yokwana 2000 then talima tomato yokwana 2000 kenako ntagulisa zimene zinandipasa chidu kwambiri kuti obasa panopo nzothekera kuno kulima tomato pamene namba ulimi wa tomato malemba pang'ono pano mpana kufika size imene ndikulima tomato panopa tomato tu amanena kuti wotentha kama kuti tomato amafuna kuthirira kama kuti chachikulu chimene mungafune kuti pamanga kuti kuno kotentha kwambiri ndi kuti tomato ujamaine akulandira amazi pafupi akamandi amazi pafupi tomato ujasa amachansa nsanga poyerekeza ndi maboma ena ndithu panopo timazi tikuwatenga mu msinje imene timati msinje wa Ntema Nkhokwe china chilichonse munthu ukayikapo mtima ndichotheka ndithu kunena zone zenizeni tomato yenayo amba magwisa ntchito makeni kumatenga ndi makeni ajani kumathilira malinga ndi size imene ingakwanisire kena ndaona kuti andapezapo phindu makapantaliza tomato okwana wa 2000 ndi imene ndapezapo phindu kugula kwa injini imene ndagula ndimene nzena ndipasa mpata kuti ndikhoza kuonjeza munda wanga malinga kuti ndaonjezapo chinthu china chake yonthandiza kutunga madzi then zotheka munthu kuyamba pang'ono kena kusudi lero ndile zingathe kuti munthu ungofika kugula injini koma ukamba ndi manja kena ukapindula pang'ono umapezepeze kuti wagula injini iyi ine tomato about 10 years kuti mpane ndifike panopo ndikulima chifukwa ndinamuyamba ndili kale molo matenda a tomato abwerawa asanafike koma nthawi imene ife tinali kuti kulima tomato ndotumike zimene tomato amafuna mankhwala amafuna kunthiriranso mankhwala walipo mitundu ena oteteza kumatenda komanso ena oteteza kuzilombo kuti munda asalowe ndithu ndi mumayamba ndi panazale mukagula chachikulu musange mbewu yabwino imene mukuganiza kuti imene ingakuchitireni bwino makamaka mukapita ku shop kugula hybrid ndithu fesani panazale pano after 21 days ndiye kuti muitenge mbewu ija mukawokere kumunda kena kuthirani fertilizer wanu woyamba kena muzathireke fertilizer wachiwiri numapitiza kusana tomato uja kamakula bwa pang'ono amatuza sakazi zimene zimayenera kuti machosera sakazi zija mpaka kusiya pa mulingo pamene akuyambira tomato uja maluwa masakazi amene ndi nthambi zimene zimatuluka mbali mwa mtengo wa tomato muli ndi nthambi tapadera limene matha kusokoneza mwina kukula kwa tomato kamba kuti zimakhala tomato uja amakhala overcrowded anthu chachikulu pa business ina yonse mukamapanga ndi rumwe imene upanga marketing komanso tu imanena ndi mbewu imene ya tomato imene kuti ukulima fa ukalima tomato mwina pali tomato mafama tomato alipo magulu awiri pali tomato wina osalimba chikopa wina olimba chikopa mukalima tomato olimba chikopa amene ndiye kuti anthu angakhala katabwera katenga kukagulisa mwina amatha sabata tunthu akugulisa amatha kuona kuti tomato wabwino ndiye okamaziwa kuti kumene ndingapeze tomato wabwino ndi kumalo akuti komanso chachikuluso kuti tomato uja akachita kuti wapya so mna lede pansika maine kwa panga approach makasite mumpita musika akulu ndi tomato wakuti kama hotel munje kwa futukuza ati ndi tomato yetu kugulisa lakuti iwo ajama kubasamba kodazi koma ambiri konoko filiko ndi kuti amachita kubwera okha uzagula tomato Saka mwakuimbira okadona amaikolo yava
Amitengo zimatengera malinga ndi season imene. Komanso tikanena mbali za mitengo. Tomato amakhala ndi ma season ena ovutira kwa ena ma season ena wachita bwino. Ndiye zimatengera iweyo malinga ndi mmene walimira iwe tomato wako, quality wako mmene watulukira ndi nthawi imene watulukayo. Ndeno kwa ine simaona kuti mitengo ndi vuto. Fa nthawi imene mapezeka kuti tomato akusika kwambiri ndi nthawi imene tomato amabereka koopsa. So unaiwo ukamusamala ngakhale kuti mtengo ugulisa wochipa, komabe umapeza phindu kama kuona kuti tomato wako wabereka kwambiri. Chachikulu kwambiri ndi kusata malangulo ndondomeko ya malimidwe ya tomato. Fa tomato ali ndi nyengo yake ndi mankhwala ofuna kuti muyampangapo laye mu nthawi imene yoyenerera ndito. Ngati nthawi ino ya zuwa kumachuluka kwambiri matenda awa amene akubola tomato aja. Ndiye mwene kuti tomato wanu munteteze kwambiri kuti matenda amene asalowe munda. Chifukwa matenda amenewo sikweni kuti pakali pano kuno kuti libe mankhwala amene amaphazi matenda zilombo zimenezi. Koma timayendera kuti mwina tizingothira mankhwala kuteteza kuti zilombo zisalowe mundamo ndito. Amulomba tsono ndi mlimi wokhazikika ndipo akupeza phindu lokwanira kudzera mu ulimi wa mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo nthochi komanso tomato. Komatu izi sizinangodza ngati mana. Zinatengera iwo kusiya ntchito pofuna kuti ayike chidwi komanso mphamvu zawo zonse pa ulimi. Kuno tili ndi kutali ndi kunsewu komanso ngakhale mundawu uli mphepete mwa mtsinje, nthaka yake ndi yowuma. Koma tsiku ndi tsiku amulomba limodzi ndi anthu owathandizira amatenga makasu kugalauza nthaka kenaka kutenga ndowa zimene amagwiritsa ntchito yotunga madzi othirira mbewu zawo. Pamene tikukamba pano zinthu zasintha ndipo ngakhale ntchito yothirira mbewu yaphweka kamba kuti amulomba ndi antchito awo akugwiritsa ntchito mapampu oyendera mphamvu za magetsi pothirira mbewu zawo. Mapayipi ayikidwa m'mundamu pamene ulimi wanthirira wafika pachimake. Iwowa akuti zonsezi ndi khama. Ulimi wanthirira china mbali ina iliyonse ngakhale chimanga ngakhale tomato. Ndiye kuti ndi wabwino kwambiri. Kungonena kuti general ulimi wanthirira ndi wabwino kuposa wa mvula. Titenge mwachisanzo mongati chimanga. Chimanga kuno tizilima ulimi wanthirira chimakhala chopindula kuposa chani cha nthawi ya mvula. Chifukwa mu nthawi mvula imachita kukula mula munthu. Kuti lero siyigwa iyo watira fertilizer lero wembekeza kuti mwina mawa mvula igwe. Imabadusa 2 weeks 3 weeks ndiye kuti pamene papa mbewu ija ikutani iwonongeka ndoti sikula mwandondomeko mwake. Pomwe wanthirira uje mukangotira fertilizer nthawi yomwe mukuliza injini mukuthirira. Ndiye kuti chimanga chachupanga piki mmene malinga mwadongoso mmene mzina ine yakukhalira. Then chimodzimodzi tomato kuti mulime nthawi ya mvula. Nthawi zina kumapezeka kuti kumalowa zilombo kamba kuti tomato uja kusowa madzi. Koma ngamakhala mulimi wanthirira uje ndiye kuti nthawi ina iliyonse yofunika kuti madzi alowe mu munda muja. Iwo matani umaliza injini kulowesa munda. Ndiye kusiyana kwake ndi kumeneko. Mabwera mwapo ndi apo koma zambiri pauti masiku ano zabwera za makono timatha kuphunzira mwina pa internet tikafufuza kuti tomato timalima bwanji. Ndiye zambiri masiku ano kuti kungodali alangizokha mwina sinzingakuthandika komabe umapita mbali zonse kuona kuti ikhoza kukhala bwanji. Tomato imafuna anthu ochuluka kwambiri. Iwe ukangowumira kuti basi china chonse ndizipanga ndekha tomato wesukolola. Kwambiri mwifamuona mu tomato yenseyo apa ali mitengo kumangira mafuna anthu. Yenseyo wachosedwa sakazi musimu sakazi zifuna anthu mwina pena pali posadusepo. Wina kuti atilire kuja komanso wina azibatira mbali ina. So ntchito yonseyo zimafunika kuti zichitika mwachangu pa nthawi imodzi. Mukangone kuti ndingopeza kuti mwina anyamata awiri atatu okha peza kuti ntchito yotani ikukanika. Phindu limapezeka ndithu kwambiri. Mbewu zimakhala ngati zikuthandizana. Ukapeza phindu tomato kuti umatha kulowesera mbali ina yakuti ngati kuli kofunika kutero kuti mwina wakupangira expand mbali ina. Nthawi zina zimathandiza ndiye zinthu zimakhala ngati zikuyenderana ndithu. Ndiye ni zabwinobe munthu ine sikuti ndi nthu yo mwina likabwera nthawi ya mvula chimangaso ndi malima. Chifukwa ndili ndi anyamata amafuna kuti azidya siku ndi siku. Ndiye mayenera kuti ndikulola chimanga chokulu chuluka choti anyamata azidya. Chimanga chino yoti ndi banja langa ndi abale anga onse azidya. Ndiye ndimatha kulima chimanga cha mvula chija koma mvula ikavuta. Ndiye kuti simafika kuti ndidikira kuti poti mvula yavuta ayi. Ndiye kuti mayenera ndilize injini ndithirire munda kuti chimanga chanita ndikolola ndithu. Zimenezo zitengera kuti mwina mwake aboma adatithandizapo kuti mwina mwake adimanga kuti amapanga tomato sauce chani. Zimene adatitengera adatithandiza aboma kuti mwina kutipangira machine amene achikapena kuti ubwereka machine amene kuti ine ndikhoza kulima tomato ochuluka ndimapanga process ngati mmene amapangira anzathu maiko enawo. Pamenepo ndiye ndinama kusukulu ina iliyonse za ulimi sinapite koma ine ndimakonda kumapanga ma-experiment ndikaona kuti anthu amapanga ndimakhanga ndipanga opposition. Kuno mbewu yakuti singachite ndi kwa zuwa ndikulemba ndikuyesa kuti kuti zimakamba anthu ndizoona kazione kwena kaya mapeto ake mapezeka kuti munthu utani mbewu iyi ikuchita bwino ndithu.
awosiriza kwenikweni ine ndikulimbikitsa alimi anzanga amene ali ndi chidwi cholima ndithu kuyambira lero tiyambeni kulima ulimi chifukwa ulimi ndi ndalama osati kuthamangira kuchoka pano kungopeza kugwira kaganyu pang'ono basi tikupita ku South Africa kugwira ntchito ndalama zili konkuno ndithu munthu ungogula ndalama imene timagulononga ife kuno mutapanga ma passport transport chani tangopeza ka engine kana 90,000 kuyika mphepete mwa msinje ndikumathirira malaya kuza kuchita bwino palibe so imene tingasokera pano pati zingolira aboma kuti mwina mwake boma ligwirapo ntchito mwina potipeza misika potengera kuti ife tikugwirapo ntchito kwa ngati ntchito ngati sisi tikugwira tikungokhala anthu awiri atatu amene akulima sizingathe kuti tipange zinthu zoti mpaka tingatumize kunja. ya mulomba ndi nkhani yakhama chidwi komanso kupirira pa loto lako ngati mlimi. Pamene amulomba akuyimba lokoma kamba ka ulimi, tidziwe kuti ulimi wa mtundu uliwonse uli ndi kuthekera kothetsa ambiri mwa mavuto amene anthu makamaka achinyamata akumana nawo m'dziko muno, monga kusowa kwa ntchito komanso njala. Chofunikira ndi kugwira ntchito molimbika komanso kudekha kamba kuti sikadzakokha kaopa kulawula.